Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Pini a-vlogs ke pangcheng ponji non ke hedi, nisupi pini ke 3 months kechoklo mati di, lasi 3 months kechok ahut ta alangphan photo uthaiji pu. Lapu nibong abang alangphan sikbomlo jo. Chepati joy le lagi. Lapu sikbomlo, lasi alangphan hedi. Pini ke photo la 3 months kechok a-photo uthaipo pulo. Alang ke amek jangje amek prangdak lo di. Chechak ding, dolang ding, si ne nangpaklang po de. Telen, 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 jo lake, jo di. Dojoi. Apo kechevanpi achoi le, pini kepangchoi apo si Guwahati pen chevanpi achoi si pini kepangchoilo. Oi, chepakle phit pu bonang ke ho. Nangdol ta. Chephalang no el hala 3 ketok ta ho lake ape pensi. Ke la achoi pen, la ke ala pu o, chingthur plot o, che-ot het bo. Lapen tongjui, Guwahati pen kevanpi apotsi. Lake, lele. Mama. Ye, di. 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 Tiri ka. Eri, bo akeng ta keng ap chithon elo nang ke, pini ke. Bo, bo, thurpo. Chi. O, rubber chevar phit. Nang chuchi kok ke rubber. Jo nang rubber e, nang brush ke lapusi dojoi le jo. Buk ta chibi pon koklo alang ke non phone ke di, jo rubber pu nangchevar phit la. Ta photo le uthai pon pangcheng nang de. Osomar aphan kepang-e ke hedi, apai atum si ekdom terlap titilo, non ne tara jo ekdom terlap tersi lo, ekdom laklap lo. Athane kebai kepatok chiru helang, chardak helang, choi ta pangchoi longle do helang mati di. La jene tene pangchoi longlo, photo ta en longlo. Ejak akeme dolo, ejak a-photo along ke kachiru, lapu lason dolo. Oh, pini abang enta chiru re de. Pini ke jui-o, photo che-uthai he jui-o. La, achu 2 months ahut ke-uthai abang mate. Oh, na apa se lo. 2 months ahut ke-uthai abang ke, ahut ke kachiru lo. Non abang chiru re, anke alang 2 months kepleng lo mate di. Lasi alangphan pajui pon linpo. Alamso phi jui padampo, bajar terlap le. Pulo, apai tangke terdunsi pu laso aphan kepang-e ansi hedi. Pai pulo. Anke photo che-uthai tang alo. Di, pu ho. Oi. Photo che-uthai tang alo jo avelo, a-three ta hingno laplo. Achoi akimi along ke, popo kevan achoi ke. Ei, paklang nangne ma. Ai, tili, kopilo ne nang. Paklang-i ho ne, paklang-i ho ne, paklangdetpo ho kopilo. Jo. Lake et jare kopilo pulote, ini lake et jare lilo lake. Alantak arlo ta dolang hala ta et jalo. Lapen lake ini lake et jare lilo lake amo ahi jang along hedi. Ahi cherodun klak la achoi along. Diaper pen ahi nangtet-etlo. Apo. Pas erang ma rubber ache-ot het jo. Choi, chori. Hu, ahu chepon theklo hormu hai, chori de. Mo the chelang de. Ba, are. Pas erang rang de. Oh, pulo plat. Mai chingki. Pas erang rang ta se. Nah. Lengke akeng op, aseng op sot chethon le ba ma choi ahi chejang pra. Yo, la nang penguin ta nang ne khing hing dali. Ta ba chibi pon kopo. Three bonai nang three hingno laplo bo. Ai tiliki. Ti tiliki. Ti tiliki. Hai. Hai. Hi. Hello. Kuku. Oh ha. Angpo ta kam cheklem apor chelang long. Achoi chok pidam en metik lo kak kedet po. Tahan lo je tene. Hagi jele nohoi sulat. Jo, ahi chejang prak lo. Yellow, yellow lo. Yellow. Nangchok pidam et pede. Kak kedet po pete. Okay, okay. Laso light thu ke ning dokpiklo lake. Labangso light le khuli pulote jui piret po. Ning dok-o la. Non ta lahai si kelang lokle. Mama. Happy 3 months, Mama. Hee. Tap, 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 tap. Tap, tis. Wah. Kejui dam akaman belong ke kejui dam. Kejui dam di ma. Pila cha. Pila cha ke mama? Chicken leg piece puna. Nang chiru ready. Good girl di mama. Chiru re ba. Akimi su. Akimi keng o. Kedan juta. Ayo. Kedan juta, kedan gosla. Kedan gosla ba. Sela ba ma? Papa. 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 Papa si van di. Gosla ke papa, juta ke mama, puna. Mami si van, juta ke di. Wala, nang kue pa penguin e malama van, papa di penguin ta di. Papa labu na? Papa labu. Three, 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 three. Deh, isi lo mana? Ba gorom lo. Na gorom mana? Amar to thaki thaki gorom hua nai. Nang deh, ini kan bang mana? Ai deh, pa, kachepar le. Pini ke first time asopi aphan basu ta pilo kachebale je. Mek pajang unlo. Mek pajang theklo pini. Asopi ta pini ke apo along first time chebalo lapen apo ta asopi aphan pini ke first time kebalo di. Yeah. Amek pajang thek ulo di, amek kejang loklo asopi ke. Non ke neta jokchet jokchet po. Nang pajang theklo, nang ba unlo po non ke. Oh, current nam ni. The next day. Netum ke pini bojar kejui dampo. Krisa ke hapu aphi na sedo, apinu along sedo dun. Ani kangsam alam so jui dampo. Alang ta 3 months chok alam mati di. Alangphan ta kepajui ponlo lapen han haihui sitame chonam dampo. Ani kangsam pipi han tong longji ne. Ha? Au, speed breaker pi anang ko. Ai, tempo, ha? Kaphang ok he. To ve chopang thang current ave ko-an lo. 7 ne, 7:30 ne pen current damjui hedi. Aju ta current vangve, adap ta vangve, amo nerlo ko-an lo. 1:30 ne alom si current vanglo. Non bang he. Bojar lepo. Bojar pipi tong done. Bojar ke acha ta dopo di. Lasi pima dorkari hormu hai vanpo. Tang dap phrang pon an chutun po. Tangte bojar pale lang dei. Pini a bojar nang ajon nang ke nang kejui ke alang ta amek jang chipin jui hi kelang. Lo hodai amek jang lo de ti mati di. Pini ke amek jangji hem pen amek nang jang ling si vang mai hi kelang lo lo ya. Hodai ke amek jang lo de ti la. Lang mi um oi. Netum nangjui bom vang bom ma hedi lapu Smart Bazar anat an vanglo ladak pen ala sapso bojar chokori ponpo. Oh. Ta kachok ma. Na, এইফালে থ'লে তো পিছত বস্তু থ'বলৈ ভাল হ'ব বোলেহে। জাগা নাই। তাতলৈকেতো নহয়, নালাগে। ইয়াতে সোমাই দে। Nangle alo jo. Mama, naleng tumi vang non? Bazar di, Smart Bazar. Smart Bazar di. Li, nangkeng nam thek ason de aram lo na. Ya ma sabun. He, ne sopi ke amek jangje pini kejui lok lo lata. Non hese bojar pen ale lang kelak so lilo. Nanglitum ta lapu ma bojar pen nangle alote hormu chihopo, kopi pi ma, ko-an ana bill ma pu lason chelang lang ma, neli ke lason chelang. Non te di, ho, pu la sang jailo do, he kevan ke. Nangpaklang pu de BP asonsi kevan ma he. Jo, lapulo, lasonsi hedi, ekdom sang jai titilo, kopi ma kevan an ke lason sang etpo, bill chehisappo, lapulo. Ya. Jo lake ya. Ha? Jo, piyaj ke 2 kg pen 18 rupees sono lo ma la Smart Bazar along lason pi. 2 kg inut ya customer along along. Ake mene ke non chininelo bang kangvai si thap tanglo mati di. Me iba lahai bang sap sap ya. Chongvai longlelo ke bang. Thu thidetlo te choklo. Chongvai longlelo bang alangtum me thap tangsi nanglo dunlo ja. Lalo. Kong-er aphan bol vanpi. Hem kedo a-pant vanpi. Epak long 100 lo, pakni pen 200. Pakni pen 200 lapulo jangthu, ingti. Ke noodles, sa po chovak. Norom sa jun opan tini ke di. Ai ke biscuit, ala ke soyabean, labang ke nohuru. Bojar along pen ador komchet ma la nohuru ha. Bojar along pen lake ko-an lo 93. Bojar along pen ador komchet ta. Ai ke ham le ya. Dali. Ahai bang mate. Chepang-e hormu. Ne bong chevan la halai ne kali. Non, non bag me-o he. Prai ason di ke. Ane. Prai halason pilo pini bag ya non mai me thu jo. 9 rupees tho laso bag ya. Aphrang ta 9 rupees di. Arlo pilo do, pilo do la. Elaichi. O kali. Long. Long elaichi vanlo. Abri. Bojar dam te aram le, o, mane yo. Jo, duchek ra lason mari melo. Aram olo non bag ta standard chetlo. Switch on smart pilo lake. Giri, smart giri. Chelang lap, chesap lap lo. Bill ke lamba chora bill lo jo. यहाँ से, यहाँ से, यहाँ तक. Dak an lo. Hedi, pilo pini ke ne sopi, hong bar longpo, jui longpo mane ingkarong soli hem nanglerok lo kangnek kangnek lo ladak Smart Bazar along ta hedi. Ihilang, ihilang lalo mati di ame lang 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 pen, anke amek jang lalo non hem nanglerok ta hedi amonit aphan ta nangkangnek dunlok nangkelang dunlok lo lake. Non ta amek jang jela. Oh, alang aphan ison hormu son ne son ya ta chevanpi ho. Osomar atum aphan do mati di. Vanpi non ba han chutu, han an chutu nam lang de. Tate next along le chetong thu nang.